Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалласа юбилейлӑ Шупашкар фестиваль уҫӑлчӗ. Ҫавна май Лакрей вӑрманӗнче кашни канмалли кун тӗрлӗ мероприяти иртет. Вӗсен шутӗнче Чехов этючӗсем тата интерактивлӑ спектакльсем, музыка уявӗсем, йытӑсемпе пӗрле йӗркеленӗ кану программисем. Фестиваль иртнӗ шӑматкун Упа спектакльпе уҫӑлчӗ. А вы целый день сидите здесь и никакого удовольствия. Лакрей вӑрманӗ ачасене ҫеҫ мар, пур ӳсӗмри ҫынна хӑй патне илӗртет. Кунта кашниех хӑйне валли киленӗҫ тупать. Хальхинче Шупашкарти вырӑс драма театрӗн артисчӗсем Антон Павлович Чеховӑн «Медведь» калавӗ тӑрӑх лартнӑ спектакль кӑтартрӗҫ. Ҫак спектакль юбилейлӑ Шупашкар фестивале уҫрӗ. Куракансем хушшинче аслӑ ӑрури ҫынсем те, ачасем те пулчӗҫ. Эпир паян ачапа Лакрей вӑрманне уҫӑлма килтӗмӗр. Ӑнсӑртран ҫак спектакле лексе пире питӗ килӗшет. Кун пек спектакльсем питӗ кирлӗ ӗнтӗ. Театра кайма вӑхӑт ҫук. Кун ӑнсӑртран савӑнма, вӑхӑт ирттерме питӗ лайӑх. Уҫӑ сывлӑшра спектакль лартасси театр артисчӗсемшӗн те ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Кунта театртинчен выляма йывӑртарах паллах. Ҫынсем ятарласа спектакль курма килмен. Апла пулин те вӗсене илӗрме, самантлӑха чарнӑскерсен тимлӗхне самантлӑха та ҫухатмалла мар. Ҫавӑнпа та куракансем самаях пухӑнни артистсене савӑнтарчӗ. Диана Яковлева ҫакӑн пек мероприятисем халӑхӑн культура шайне ӳстерме пулӑшнине палӑртать. Лакрей паркӗнче ҫурла уйӑхӗн кашни шӑматкунӗнче ҫакнашкал уҫӑ сывлӑшри спектакльсем кӑтартӗҫ. Кашни куракана хапӑл кунта.